Kubizam. Naslikaj me so nežni, polukružni dviženja. Naglasi se so akcentot na svetloto i bojite. Ne gledaj, nacrtaj gi očite kako gi zamisluvaš. Race triagolnik, a vonih cvetovi od kvadrati. Smesti me na vodeno tridimenzionalno telo. Gi gledam tvojite apstraktni dviženja od oči. Vo tvojite misli crtaš telo od piramida. Sakaš da je otkriješ ženata kako misterija. Po tvojot cilindar gi čuvaš tvojite ideji. So zatvoreni oči slikaš trkalezni gradi. Mal krug, vo samiot krug tvojot predizvik. Malo topče so erotski predizvik na usnite. Sobleči go paltoto, polno so stari trikovi. Gi otkrivam site tvoji novi goli dviženja. Za mene i za tebe ne postoji nepredvidljivost. Postojat samo čustvitelni površini na teloto. Tekst Danica Petrovska. Čita Danica Petrovska. Od knjigata Ljuboven Filigran.